Kanunda bakılı katmaa indeksaţiyaya tek sayıları, onu esaplayaceklar, alarak gelirleri devlettä ilerki yılın 50 proţenti kadar. İnsannar nışannadılar, ne soy üüseltmeyi bekleerlär, alarak esaba herzamankı infläţiyayı. Taa çoyu pensionerlär büünnän-büün işleerlär. Чем побольше, тем получше, конечно. Zor sade pensiyaya yaşamaa. O bendä 2000 ley kurêr. Te şindi iştän gelerim. Çünkü lääzım işlemää, ki ne soysa yaşamaa. Ödemää harçları da lääzım. Paralar etişmeer. Газ. А это пенсия не хватает. Дети, жена, надо смотреть. Дай Бог, чтоб подняли. 20% это нормально, мне кажется. Onnar hergün paaları kaldırêrlar, pensiyalarsa hep o uurda. Kaldırdıynan da hemen paalar da üüselerlär. Biz işleeriz, kalanını ne yapsınnar, ani işä gidämeerlär ihtärlar. Onnar ne soy yaşasınnar? На 100%, а так вообще было. Всё подорожает в тысячу раз. Benim çocuum yollêêr, ama onun da var uşakları hem aylesi. Onnara da, gençlerä, zor. Ne soy köşä alaceklar, açan bizi dä lääzım düşünsünnär. Bän dä te işleerim, savaşêrım bir ekmek mi, bir şey bari mi alayım. Zerä etişmeer, uşakları da sıra geler dürtmää. Paaları makar kaldırmasınnar. 2022-ci yıla kadar paalar üüselmesi kurdu yakın 18 proţentä. Eni formulaya görä pensiyaları da lääzım kaldırsınnar yakın 15 proţentä. Burada dikkatlı annaşılmak lääzım yapılsın, çünkü bu yıl çiçek ayın 1-indän eni formula işleyecek, alınacek orta paalar bıldırdan hem bitki aydan. Ещё больше растут на продукты питания, да, вот, например. Zor taa söz yapmaa üüseltmelär için, ama o lääzım kursun yakın 18 proţentä. Herliim kullanılaydı bıldırkı kanon, ozaman üüseleceydi sade 7 proţentä. Ama hükümet buldu paraları da düşündü yaşayannarı da, kalkaceklar ödeklär üç o kadar. Vardı nicä taa zeedä dä, ama ölä dä kestik hepsi harç bölümnerini bücettä. Формуле правительство, пенсия будет проиндексирована, пока сложно, ещё я не сделал, но примерно на 18%. Nicä haberledi ekspert, hükümet artık kaldırdı büük ayında en küçük pensiyaları. En büük iilik, ani kullanılaceklar eni formulalar, angısına görä üüselmelär var nasıl kursunnar yakın 18 proţentä. Parlament kıran ayın 6-sında bitki okumakta kabletti pensiyalar için kanon proektini. Karılara deyni 2024-cü yılda işlenilmiş yıllar lääzım kursunnar 34 yıl. Aralık yılların sayısınnan 37, adamnara deyni 39 yıl.